Ja, danes jih bomo poklicali kar tako, kot jo kličejo soigralci ali pa prijatelji. Jole in Tope, živijo! Mi se bomo zdajle igrali, seveda eden bo imel slušalke, drugi pa mu bo govoril neko besedo. Torej, bereš mu z ustnic, je to jasno, poskušaš uganiti besedo, ki ti jo govori. Sta pripravljena? Sva. Kdo bo imel prvi slušalke na glavi? Bom jaz. Domžale. Domžale. Ja, bravo. To je šlo gladko. Trn. Trn. Ti. Trn. T-r. Tr. T. T. Trn. 4. Trn. Trn. List. Naprej. Vzmetnica. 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 Pojma. Aut. Avto. Aut. Aut. Bravo. La še drugo, pa tretje še enkrat. Trn. Trn. Test. Trn. T. A ne. T. R. N. T. R. N. Ja, trn je lahko zelo zoprna zadeva, to je jasno. Resno. Vzmetnica. Tam kapunco peleš gor. Se ne slišiš? Vzmetnica. Vzmetnica. No vem, resno vem, kaj ti govoriš. Budilka. Budilka. Postelja. Ja, jo slišiš z postelje. Budilka. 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 Pu. Bu, bu. Pu. Bu, b, b. Bu, Pu. budilka. P. U. Budilka. Postelja. Naprej. Gremo naprej. Joga. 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 Žoga. Joga. Tola. To. Ko. To. Joga. Joga. Bravo. Priprave. Preplaval. Naprej, dej govorilo. Priprave. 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 Bravo! Sonce. Sonce. Žo. Dosti lahko. Kako? Kaj nek šola hodi. Sonce. Sonce. Prve tri, povej. Son. To. Son. Tek. Ne, son iz totne. Sonce. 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 Bravo, fanta, super je šlo. Hvala. Bilo je pa zabavno. Ja, to pa je.